Sinerissaminngaanniit Sisimiuninngaanniit aallakaatitinneqalerpoq, isiginnaarluarisi. Nipiaa Rock Festivali septembarip aallartisimalaartoq Aasianni ingerlanneqalermat Sisimiormiut inuusuttut arlaqartut aquuteralammut ilaallutik Sisimiuninngaanniit Aasiannukarput rock festivalertoqarneranilu nuannisakutsoorsimallutik. Aasianninngaanniilli Sisimiunut uternialeramik silagissiorpallaarsimanngillat, imarsioramimmi imaannaanngitsumik atugaqarsimapput ajunaangajassimappummi. Nipiaa Rock Festivali septembarip aallartisimalaartoq Aasianni ingerlanneqartussanngormat Maalat, Paninnguaq Pilunnguarlu allanik nalunngisaminnik ilagisaqarlutik angallassisoqarlutik umiatsiamik Sisimiuninngaanniit Aasiannukarput. Nipiaa Rock Festivali ukiut tamaasa ukiarnerani Aasianni ingerlanneqartartoq inuppassuarnit ornigarneqartarpoq. Nipilersoqatigiiaammi arlalippaaluit unnuit marluk ingerlaneranni appisimaaqattaartarput nuannarineqartaralutik aamma Maalammut, Paninnguamut Pilunnguamullu. Qiarusukka. Nuannivataarpoq assut. Inuit kiinerluavataarput. Nuannisartitsivataarput. Inuit allanartut tassami maani takujuaannakkat qimalaarlugit nuannisavataarluta. Kammalaatitaartorlunga. Nalissaqanngilaq. Nuannisaaginnaavippugut iggiarullutalu. Aamma nuannerami Inunnguarlu qimassanata aallartilaaginnartut hallimukartarluta. Kikkut tamarmik nuannaarsuartut, qitittut pississaartut taamannak. Rockernerput peqqissimissutissartaqanngilaq. Nuannivataarpoq angalanertaa. Pissanganaqaaq. Pilunnguaq Maalallu kammalaatigiipput rockfestivaleqalermallu Aasiannukarusukkamik angallassisinnaasumik pissarseriaramik avannamukarput. Umiatsiarlu taanna aamma Paninnguup aappaatalu allallu ilaaffissarsiaraat Aasianneereerunillu aamma tassunga ilaallutik utertussaallutik. Uternerput sussaanngilaq. Angalaqatigiit sapaammi uterniarlutik Aasianniit Sisimiunukaramik aqqutaani sila atoruminarpallaarsimanngilaq imarlu assut aalasimalluni. Isumannaatsumik ingerlasinnaajumallutik umiatsiat tallimaallutik ingerlaaqatigiissimapput, Nassuttuullu nalaa angujartortillugu assut aalasimallutik. Mallernerani taakkua umiatsiat tarriivittaramik. Sussaanngilaq tassami ilaasuulluni ilagullu tassa tammissaaginnaavilluta taamannak pigatta. Ingerlaarnertik ernumanarsilersutut misigigamiuk Pilunnguaq qinusariaqarsimavoq. Isigineqartuaannarattami qinuvunga. Taava qinoreerlunga paarineqaqqulluta, ikiorneqaqqulluta. Illoqarfimmi sanaasoq. Iggiarlutsigalugu atorpara. Tamaat iluamik naanngilara kisianni uunartaa eqqarsaatiginerugakku taanna malleqaartagaarpaa uanga uniffiga. Taakkua pereerlugit minutseqaanngimmat tassami tassanngaannaq ajutoorpugut. Ajutoornissaq sioqqullugu malerujussuarniillutik Pilunnguaq iluunngarmi nipissani tamaat suaarsimavoq: Ammut sisulerpugut. Ingerlaannarlu oqaasiganaasoq imaasilluta. Tassa pusingajalluta. Qujanartumilli umiatsiaq pusissimanngilaq, uerujussuarnerullu kinguneranik Paninnguaq imaanut erfagiussaasimavoq. Pisorlu sukkagaluaqisoq Maalap isigeqqissaarsimavaa. Tupannaqaaq, tassa tamaat eqqaamavara susoqarnera taamaasinerput. Uku immamiittukassaagamik marluullutik uanga tamaat isigaara. Tassami uanga aamma immamut tukkaluarlunga. Ajutoornissaq sioqqullugu Paninnguaq Pilunnguarlu sanileriissimapput, qujanartumillu Pilunnguaq imarsiutinik attallaarsuaqarsimavoq. Taavalu taava imatut tutoriaratta una ikiussaarluni imaanut pereersoq orange takusimallugu atallaarsuakka. Angumerissanasoralunga tigusimagamiuk. Taava nusoriarmanga aamma uanga immaqa iluaneeqataarlunga makku tamaasa immami najoqqaarlunga. Tassa eqqarsalereerlunga pusilerpugut, pusikkutta eqqissisimaniarsarissaagut. Paninnguaq erfagiussaammat pisoq sukkasimaqaaq. Pigeriussaagama tingigama immamut eqqaamannginnakkaluamik. Taamaallaat eqqaamallugu immamiilereerlunga. Sukkasuumik eqqarsarlunga qanormi iliussaagut tamatta immaqa nakkarpugut. Toqulerpugut. Qujanartumilli Pilunnguup attallaarsui orangiami qalipaatillit Paninnguup takusinnaasimavai. Uillunga isigilerakku ersarluataartut isigisara Pilunnguup taakku 30-nik orangiat. Annassasoralunga tigugakku. Tassanngaannaq kavaajaa tigoriassariarlugu qaqippara illuinnanni tankeqarsullugu natermut igillugu. Sunaaffa tigusimallunga taava immitsinnut nusukkatta pusissimanata umiatsiaaqqamut ikeqqillunga. Seeqqummerlunga natitaani umiatsiaaqqamut. Imiassukuuttuioragara qingakkullu isaasoq tamarmik aniagamikuullutik. Pilunnguarlu oqalulluni qujanaqaaq tigugakkit annappakkit. Uangalu iluamik kissinnaananga. Pisoq umiatsiaami ilaasunut arfineq-marlunnut kingunerlussinnaagaluartoq qujanartumik ajunaartoqanngilaq. Pilunnguarlu tupigusuppoq qanoq ililluni taamak sakkortutigisumik nukissamik tunineqariataarsinnaagami allaat kisimiilluni Paninnguaq qaqitissinnaallugu. Tassa imatoqqissaaq uninngavunga tigusassaqanngilanga allamik. Paninnguullu nusoqqallunga immamut imaannut. Namminerlu imaaneeqataalereerlunga atisakka tamaasa angittut tassa eqqarsalereerlunga pusippugut. Tassanngaannarlu immaqa taakku qinnutikka tassami ilaa. Tupinnarnermi nakkartussaallunga nakkaqataananga. Suminngaanneerujussuarlu pinersumi nukinnik tunineqarlunga. Artorsariarnangalu sunanga kavaajaa tigoriarlugu tassa. Ikeqqillugu umiatsiamut. Tupinnaqutaat. Qatsortoq. Mobilimik assilisamik naggataatigut takusatsinni soorlu takuneqarsinnaasoq ajunaangajannerup kingorna aquuteralammi ilaasut ilai angallamut anginerusumut Taakamut ikineqarput ajoratillu Sisimiunut apuullutik. Illoqarfimmiut nuannannerat Byfestimi taasartagarput septembarip aallartisimalaartoq aamma Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Soorliuna ukialereersumi nillertereersumilu Byfesti ingerlanneqartartoq. Tamanna pillugu ataqatigiissarisumut paasiniaavugut. Illoqarfimmiut nuannannerat nalinginnaasumik Byfestimik taasartagarput. Septembarip tallimaani ingerlanneqarmat sila ukiassalereerami nillertukasiuvoq. Tupinnanngitsumik inuit qiianarnerarpaat ualimmi unnuullu ingerlanerani tamanna oqaatigineqallattaavoq. Soorliuna taama ukialereertigisumi ingerlanneqartartoq. 2000-ikkut aallartisimalereersut Havnefestimik taallugu umiarsualiveqarfimmi aggustip naanerani septembarilluunniit aallartinnerani nuannaartitsisoqartarsimagaluarpoq. Kingusinnerusukkullu Nalunnguarfiup Tasiata sinaani Byfestimik taallugu ingerlanneqartalerluni. Taamanikkut Byfestertarneq ukiualuunniit uninngasimareerluni. Tassa nutaamik aallarteqqissimavarput. Taavalu aamma aggustimi pisartoq taanna nangissimallugu. Taava taamanikkut tassa ileqqorineqarsimavoq una qaammatip naanerani inuit sulinngiffeqareerlutik, atuanngiffeqareerlutik uteqqinneranni, Nalerorlugu taavalu aamma una eqqaaneqarluni soorlu akileraarutinik utertoorneq, nalerorlugu taamatut aggustip naanerani arfininngorneq siulleq ingerlanneqartassasoq. Tassa assigiinngitsunik peqquteqarluni taamatut kingusissukkut ingerlanneqartarpoq. Aamma taanna tassami takornartaanngilaq illoqarfinni aamma allani taamaattoq soorlu nalunngilarput. Ukiakkut nillertalereersoq Byfesti ingerlanneqartarmat innuttaasut ilaat aperisaannarput soormi juulip naanerani aggustilluunniit aallartinnerani ingerlanneqartaleruni qaammatimi naanera aningaasarsiiffiup naligisarmagu. Tassami eqqartorneqarsinnaavoq aamma eqqartorneqartarpoq assigiinngitsutigut. Soorunami aamma allat aamma Piumuuni soorunami aaqqissuussisinnaapput taamaattunik. Kisianni aamma eqqartuisarnerni siusinnerusukkut taanna misilittagaq una taamatut suleqataasartut arlallit soorlu Lions Club inuttai, peqatigiiffiit assigiinngitsut inuttai sulinngiffeqarlutik angalarrattarput taamaattumillu piffissami tassani inissiiniarneq ajornakusoortorujussuusarluni. Aggustip aallartilernerani ajornakusoorsimappat juunip naanerani juulillu aallartilernerani periarfissaagaluannginnerluni. Naatsorsuuminaattartorujussuugami tamakkua eqqarsaatigalugu silaannarpoq allanngorarnermut. Soorlu immaqa aatsaat taama nillertigivoq ukioq manna, ukiut 14 ingerlaneranni aaqqissuisarnermi taakkunani. Kisianni aamma ukiut ilaqarput aamma atoruminartorujussuusarluni. Taamaattumik nalilersuiniarneq tassani ajornakusoorpoq. Ilaatigut aamma soorlu juuni naasarpoq aputeqangaatsiarlunga suli. Byfestimi ingerlatsisuusarpoq Byfest Komité, taassumalu aaqqissuussinermini toqqit niuertunut peqatigiiffinnullu akilersillugit attartortittarpai. Taava taakku inissat taamatut attartornerani isertitat taavalu aningaasartuutit nappaatiterinermi aserfallatsaalinermi allatigullu kiffartuussineq pisinermi imminut matupajaaginnartarpoq ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni. Taava allat soorlu assersuutigalugu Lions Clubikkut soorunami kaaviiaartitaqartarput taavalu isertitat atorneqartartut nalunngilakka soorlu nutaanik pinnguaatinik pissarsiniarnermi taavalu aamma tapersersuinikkut inunnik isumaginninnermi arlaatigulluunniit iluaqutaasinnaasunik tapersersuinermi isertitat atorneqartarlugit ingammik soorlu meeqqanut tunngasut. Taava peqatigiiffiit allat peqataasut nalunngilara ulluinnarni sulianiarnerminni iluaqutigilluartaraat. Nu kan jeg få præmie. Tassa imaappoq peqatigiiffiit suliniaqatigiiffiit allallu aningaasannanniarnissartik namminneq isumagisarpaat komiteelu annertunerusumik aningaasarsiortuunani. Byfest Komité eqqarsaatigalugu ukiuni kingulliit kingumut qiviarutta imminut matupajaaginnartarpoq. Komiteeli aningaasarsiulaartariaqarpoq byfesteqarnerani atortuutigineqartut aningaasanik naleqarmata. Annerusumik tassaapput soorlu toqqit tamakku tupeeqqat nappaatiterneqartartut ilasarneri imaluunniit aserfallatsaalineqartarneri taavalu qulleqarnikkut annikinnerusumik atortut allallu mikisualuit atortut taakku pigineqarput soorlu. Kasiup taarigaatut sammisassanik pinnguartitsinernillu ingerlatsisut tassaapput peqatigiiffiit suliniaqatigiiffiillu. Tassa taakku namminneq isumagisassaat. Soorlu aatsaannguaq taava Lions Clubi assersuutigalugu nalunngilara taamatut kaaviiaartitaqarnermini pinnguaatinik allanik ukiut ingerlaneranni ilaartuisimapput. Taamaalilluni innuttaasunik neqeroorutaat amerlanerulerlutik. Aamma SSP soorlu eqqarsaatigalugu taanna ukiorpassuarni aqquttartut ila peqataasartut taakku aamma neqeroorutaat aamma amerlanerulernikuupput ukiut siuliini naleqqiullugu. Tassa taamaalilluni byfesteqartarnerani aamma katersaminnik piorsaalaartarput tamannalu aamma allat soorunami aamma atorluarsinnaavoq. Kisianni taanna assigiinngitsunik aamma soorlu peqatigiiffiit aamma katersuiniarfittut atortaramikku taamaalilluni aamma iluaqutigilluartarpaat. Byfesteqarnerani sammisassaqartitsillutik aalajangersimasumik peqataasartut ukiumiit ukiumut arlaqarput. Amerlanerusulli peqataasarsinnaanerat komiteep neriuutigaa. Tassa amerlanerusinnaanerat kissaatiginartartorujussuuvoq aamma illoqarfimmiunut taamatut pisoqarnera tassami akuttusarami, taamaattumik tapersersuillutillusooq ila imaluunniit allatigut malunnaaqataallutik taamatut peqataanissaa kissaatiginartartorujussuuvoq. Aamma alutornartarami soorunami neqeroorutit amerlanerugaangata. Kikkunnut tamanut taanna periarfissaavoq. Nalunaartoqarsinnaasarpoq soorlu peqatigiiffiit katersuiniarusuttut, sutitserusuttut arlaannik peqataanissaminnik. Taavalu niuertut assigiinngitsut aamma neqeroorfigineqartarput peqataanissaannik. Taava Lions Clubbi pigisatik atorlugit annertunerusumik soorlu meeqqanut aliikkutaasinnaasut taakkua nassarlugit tassa nappartarpaat taakani byfesteqarfinni. Taavalu aamma suliniaqatigiiffiit allat aamma neqeroorfigineqartarput. Taamatullu aamma innuttaasut soorlu loppemarkedimi taallugu pigisaminnik immaqa atorunnaakkaminnik allanilluunniit aamma tuniniaanissaminnik aamma periarfissinneqartarput. Aappaagu byfesteqaqqinniarumaarmat komité aammalu suleqataasimasut ataatsimuuleriarunik ukioq manna byfestertitsineq nalilersuiffiginiarpaat. Nalilersuinissatsinnut atugassat assigiinngitsut tusakkagut aamma soorunami ilaassapput. Arlaatigut qanoq pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaanerput taanna aamma eqqartussavarput soorunami. Sapaatip akunnerata siuliani sammisatta ilagivaat imminut toquttarneq pinaveersimatinniarlugu nunarsuarmiut ulloritittagaat septembarip qulingani nalliussineqassasoq aamma Sisimiuni. Sisimiuni ingerlanneqarmat katersortarfimmi unnussiuaartitsisoqarpoq alakkarterivullu. Inuuneq pillugu oqaatsit naatsunnguugaluarlutik imartuut annoraaminermut allattukkat tassaapput imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu nunarsuarmioqatigiit ulloritittagaat septembarip qulingani Sisimiuni malunnartinneqarmat ullup ingerlanerani allattorneqarsimasut. Nuannerpoq aamma atuarlugit ilai attortinnarput. Inuaqerpalaaq meeqqallu nuannisartut sisamanngormat katersortarfimmi unnussiuaartitsinermi nipisiassaapput. Tamulugassat najoqqagassallu sassaalliutigineqarput takkussimasullu issiaqatigiillutik oqaloqatigerujoorput. Inuit amerlasoorsuunngikkaluartut kingusinnerusukkut isillattaasut malunnarput aamma qujanarput. Imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu ulloq malunnartinneqarmat inuunerup nuannersui ilaatigullu nuanniitsui unnussiornermi peqataasunut oqaasertalersortippagut. Nuannaanngippallaaleraangama eqqarsaatigisarpara qanoq nuannersissanersoq nuanniitsoq. Taava aaqqinniarsarisarpara soorlu eqqarsaatigalugu imaluunniit oqaloqatiginnillu. Inuuneq qanorluunniit atugassarititaqartarpoq allatulli annerusumik minnerusumilluunniit misigissutsikkut, timikkut, anersaakkut tarnikkullu nukissaqartitsijuaannartarpoq. Aamma ilaanni nakkarfeqartarluni nuanniitsunik aamma misigissutsit ilagiinnarpaat akuerisassaapput. Inuuneq nuannersuussappat taava uannut pingaaruteqartorujussuuvoq nuannersunik, asannittunik, positivit oqaatsit uannut, timinnut, tarninnut, anersaannullu atussallugit. Tassami nuanniilliuleraangama nuanniitsunillu oqalukkaangama taava inuunera kinaaneralu aamma nuanniilliulertarmat. Imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu paasititsiniaalluni unnussiornerummat soorunami imminut toquttarneq unnussiooqataasut isumaqarfigaat. Det er jo hårdt at holde ud og tænke på, at der er nogle mennesker, som har det så skidt med at være i live, at de vælger livet fra. Sakkortusarpormi eqqarsaatigalugu inuit ilaasa inuuneq ilungersunartumik misigisarmassuk allaat inuujunnaarnissaq aalajangiunneqartarluni. Inuunermut tapersersuerusuppunga inuunissarpullu ilungersuutigerusullugu isumaqarpungalu ataatsimoorluta akiuuteqataassasugut, taamaammat inuuneq nersorlutigu naapeqatigiilluta unnussiornerput ajunngeqaaq. Så på den måde er det en rigtig fin aften, at vi mødes og hylder livet. Ataasiaannarluta inuusussagut soorunami ila erlinnaqaaq. Taava pisariaqanngilaq imminut toqunnissaq. Inuuneq nuannerseqqittarpoq, nakkaraluaraanniluunniit qaqeqqittoqartarpoq. Periarfissaqartuaannarpoq qanorluunniit nuanniilliortigigaluaraanni. Kammalaatit, qanigisat, oqaasinnguiffigalugit iluaqutaasarpoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq inuttut nanertisimagaanni, inuttut nakkaqqagaanni, ikiortissarsiornissaq qanigisanut, ikinngutinut, suleqatinut, imaluunniit inuleriffinnut saaffiginnilluni ikioqqullunimik qinnuteqarnissaq. Pingaaruteqarpoq inuit tamatta pisariaqartittaratsigu ikiorneqarnissarput. Aallakaatitaq naggaserlugu aasaq manna pisimasut ilaannik kingumut qivialaarluta takutitaqassaagut. Dronning Margrethe aappaat uialu prins Henrik juulimi Sisimiunut tikeraarmata alakkartigaasa ilagivaat Knud Rasmussenip Højskolia. Pulaarsimanerlu pillugu Forsteinerimut paasisassarsiorpugut. Dronning Margrethe aappaat uialu prins Henrik juulip arfineq aappaanni Sisimiunut tikeraaramik illoqarfik takornariaatigalugu alakkartigassaasa ilagivaat Knud Rasmussenip Højskolia. Dronningilu pisortatigoortumik tikeraaraangat ornitassai tamarmik siumoortumik pilersaarusiorneqareersimasarput højskolilu dronningip takujumasimavaa. Taava tassanngaanniit aperineqarluta tikilluaqqusinnaaneripput soorunami akuersivugut. Tassa paasineqarlutalu sivikitsunnguamik tamaaniissasoq højskolimi. Dronningi højskolimukaruni sutinneqassanersoq aamma siumoortumik aalajangersarneqareersimavoq. Paasitinneqarpugut højskoli silataaninngaanniit takussagaa. Taavalu oqaluttuutissagipput højskoli pillugu naatsunnguamik. Pingaartumik uku seqernup qinngorneranit iluaqutigut højskolimi paaserusunneqarsimasut soorunami taanna piareersaatigaarput. Oqaluttuullugulu. Pilersaarutit malillugit seqernup nukinga iluaqutigalugu atortut højskolip qalianiittut annerusumik dronningip paasisassarsiorfigisussaasimavai. Taakkulu højskolip qalianiimmata tikeraat illorsuup silataaniiginnartussaasimagaluarput dronningili aamma højskolimut iserusussimavoq. Nammineq aperivoq. Iserusuppasippat isertipparput soorunami. Taava taqqamani qalippakkat assigiinngitsut kusanartut pigaagut assigiinngitsut taavalu aamma eqqarsarluta piareersaratsigu tamaanngarnissaa imaassinnaasoq isertoq. Taava dronning Margrethe anaanaata assinga aamma ilanngullugu saqqummeratsigu. Arnat ilinniarfiat atoqqaartinneqarmat, atoqqaartinnikuugami 1977. Taava aamma alutoralugu prins Kimaalip sakini takugamiuk assut nuannaarpasippoq. Tikeraat Sisimiuniinnerminni ullup ingerlanerani allanik alakkagassaqaramik piffissaliunneqarsimasut maleqqissaarlugit pulaakkaminniittarput. Højskolimiinnerallu sivisunnginnikkaluartoq højskolip sulisuisa sivikiginngilaat. Aqqusaalaarnera en time missaanniikkunarpoq. En time ataatilaarlugu. Sivisulaartorujussuuvoq. Aamma malunnartumik kusagivaat. Qalipakkat taqqamaniittut. Dronningimik pulaartoqarneq ulluinnarsiutaasanngimmat akunnermi ataatsimi misigisaq højskolimi sulisunut alutorsaataavoq. Soorunami nuannaarpugut aamma uagut aqqusaarmatigut. Alutorsarpugut aamma soorunami. Soqutiginnippasillutik aamma assut aperillattaaramik. Højskole pillugu. Uagut iluatsillugu tassa oqaluttuutipallarparput aamma højskole massakkut inissisimanera qanoq innersoq. Højskolemi suliarineqartartut oqaluttuarineqarmata ilanngullugu oqaluttuarineqarpoq naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut højskole suliniuteqartartoq. Malugaara paasigamikku naqinnernik ilisarsisinnaanngitsut aallukkigut assut taanna soqutigerpasikkaat. Tassa taanna kingorna ajoraluartumik tassa aningaasaqarneq pillugu unitsikkallarparput. Kisianni malugaara immikkut taanna soqutigerpasikkaat. Sivikikkaluamik højskolemili sulisunut sivisuumik pulaartoqarneq taamaalilluni højskolemi sulisut aasaq manna misigisaasa puigunaatsut ilagilerpaat. Ilisimasakka malillugit pulaareernikuunngilat, aatsaavissuaq pulaarpoq. Tassalu Sisimiuninngaanniit unnuk manna takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.